צאלן די גמרא דף סמך בית עמוד בית אינגאנצן אונטן די לעצטע ווארט גופא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. גופא, האמיר געלערנט אויבן. אמר רבי אמי, זבח, זבח, האט געשאכטן, וקיטר, האט געדעמפט, וניסך, האט געגאסן פאר עבודה זרה בהעלם אחד, אין איין גרויסע forgetful moment, אינו חייב אלא אחת דארף ער ברענגען איין קרבן חטאת, אזוי ווי רבי זכאי האט געלערנט נעכטן, אויב ער האט געטון multiple זאכן אויף אלעס גייט ער נאר זיין חייב איין קרבן, ער לערנט עס ארויס ווייל השתחוואה איז נישט לחלק יצות צו זאגן אז each one איז א separate עבירה, ממילא איז ער חייב אויף אלע עבירות וואס ער האט געטון דא אין דעם אטעם איין קרבן, און ער האלט השתחוואה איז סתם א לאו, און נישט קיין כרת במזיד און נישט קיין חטאת בשוגג, פאר דעם רשי איז נישט גורס דא אין די clump פון די אלע עבירות איז רשי נעמט ארויס די ווארט השתחוואה, ווייל אויף די השתחוואה גייט מען נישט דארפן ברענגען א קרבן חטאת. אמר אביי, מאי טעמא דרבי אמי, what's the reason פון רבי אמי, ווייל אמר קרא די פסוק זאגט לא תעבדם זאל זיי נישט דינען, הכתוב עשאן כולן עבודה אחת אלע וועגן פון דינען, איין עבודה איין עבירה ממילא דארף מען ברענגען איין קרבן חטאת, און היות ס'איז איין עבירה איז similar אזוי ווי איינער האט געגעסן דריי slices פון חלב אין איין העלם, אויב אזוי איז עס איין עבירה דארף מען ברענגען איין קרבן חטאת. פרעגט די גמרא מי אמר אביי הכי, האט דען אביי אזוי געזאגט והאמר אביי שלש השתחוואות בעבודת כוכבים, ס'שטייט דריי מאל אין די תורה וועגן זיך בוקן צו עבודה זרה, אבער לכאורה פארוואס דארף מען האבן די זעלבע זאך דריי מאל, למה? וואס פעלט עס אויס? עס שטייט אין די תורה ביי די עשרת הדיברות אין פרשת יתרו שטייט לא תשתחווה להם, שפעטער שטייט לא תשתחווה לאל אחר, און נאכדעם שטייט לא תשתחווה לאלהיהם. now די השתחוואה פון שפעטער פון דברים איז נישט considered איינע פון די דריי, מען האט נישט צוגעלייגט א פערדע ווייל דאס איז סתם א חזרה פון די original, so we keep it at three, אבער פארוואס דארף שטיין דריי מאל זיך צו בוקן? זאגט די גמרא, אחת לכדרכה, ווען די וועג פון דינען די עבודה זרה איז דורך זיך בוקן, דאס איז איינס, ואחת שלא כדרכה, ווען ס'איז נישט דורך זיך בוקן, ואחת לחלק, און איינס צו זאגן אז אויף יעדע עבירה separately דארף מען ברענגען א קרבן חטאת. מילא האט ער געשריבן השתחוואה און צוטיילט פון די אנדערע אז מ'דארף ברענגען א separate קרבן חטאת, אזוי אויך יעדע וועג פון דינען די עבודה זרה איז considered א separate עבירה. זעהסט אז אביי האלט אז פאר יעדע flavor פון עבודה זרה, פון דינען עבודה זרה, א separate קרבן, נישט אזוי ווי רבי אמי האט געזאגט, איין קרבן פאר אלע סארט עבודות. זאגט די גמרא לדבריו דרבי אמי קאמר, ער זאגט לשיטתו דרבי אמי, אבער וליה לא סבירא ליה ער אליינס האלט נישט אזוי, אביי איז נישט מפרש די reason פון רבי אמי וואס אז ער דרשנ'ט פון לא תעבדם, די פסוק האט געמאכט איין עבודה, אבער ער אליינס איז נישט מקבל די דרשה, לויט אביי די תורה קומט אונז דא צו אסר'ן עבודה זרה מיט עקסטרע לאווין, לשיטתו איז קלאר השתחוואה קומט לחלק יצות, לויט ר' אמי, די פסוק לא תעבדם לערנט אונז נישטא קיין חילוק צווישן איין עבודה און די צווייטע, ממילא השתחוואה ללאו יצא, היות דו האלטסט נישט לחלק, אויב אזוי גייט זיין ללאו יצא. זאגט די גמרא גופא האבן געלערנט אויבן אמר אביי, שלש השתחוואות בעבודת כוכבים שטייט דריי מאל זיך וועגן נישט בוקן צו עבודת כוכבים, למה פארוואס דארף מען האבן דריי, אחת לכדרכה, ואחת שלא כדרכה, ואחת לחלק, אז יעדע one איז א different עבירה. זאגט די גמרא לכאורה לכדרכה, ווען מען דינט עבודה זרה די רעגולער וועג, דארפסט נישט נאך א פסוק פון לא תשתחווה, מאיכה יעבדו הגוים האלה נפקא, whatever די official form of דינען די עבודה זרה, זאלסטו עס נישט טון, און אויב דאס איז די רעגולער וועג, בוקן איז די רעגולער וועג פון דינען, זאלסטו עס נישט טון, so דארפסט נישט האבן א עקסטרע לא תשתחווה צו זאגן די איסור. אלא זאגט די גמרא די דריי השתחוואות דארף איך האבן, אחת כדרכה, אזוי ווי די רעגולער וועג, אבער שלא כדרכה, in other words, די וועג וויאזוי מען דינט די עבודה זרה איז בדרך כבוד, אונז ווייסט מען ס'דא different עבודה זרות וואס מען טוט דרך בזיון, פעור און מרקוליס מיט די שטיינער, so די עבודה זרה דינט מען בדרך כבוד, מען שעכט אדער מען דעמפט whatever it should be, ער איז געגאנגען און ער האט זיך געבוקט, so ס'איז כדרכה אבער שלא כדרכה, ס'איז א דרך כבוד'יגע וועג but not his method, די מיוחד'יגע method פאר די עבודה זרה, ואחת שלא כדרכה, לאמיר זאגן פעור אדער מרקוליס, completely not a normal way, א וועג פון בזיון, ואחת לחלק, און איינס איז צו צעטיילן each one א different איסור, so איינער וואס טוט בשוגג בהעלם אחד גייט זיין חייב multiple קרבנות, און ביסט גערעכט, ווען מען בוקט זיך רעגולער כדרכה דארף איך נישט האבן די פסוק ווייל איך לערן שוין ארויס פון די אנדערע פסוק פון איכה יעבדו הגוים האלה. געשטאנען אין די משנה, המקבלו עליו באלהיו, accept עבודה זרה אלץ א גאט, אדער הוא אומר לו אלי אתה דו ביסט מיין געטשקע, איז ער חייב. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר רב, כיוון שאמר לו, איינמאל ער זאגט ארויס צו דער געטשקע, אלי אתה, חייב, איז ער שוין חייב, even though ער האט גארנישט געטון. סתם באמירה בעלמא האט ער confirmed און ער איז חייב די גרויסע עונשים. So רבי סטעפאנסקי און רבי דוד שמיל האבן ביידע געזאגט, they both jumped up at immediately, און זיי האבן געזאגט, מ'זעט דא די הארבקייט פון אמירה, עס קען צוברענגען צו א איסור כרת, איז זיכער מידה טובה, און איינער איז מקבל אלוקיתו יתברך, ער איז מקבל דאך שמע ישראל, ער זאגט אני מאמין, מ'זאגט ער האט א כיפה אפ, מ'כאפט נישט וואס מ'זאגט, קוק אז ס'קען צוברענגען צו א איסור כרת, איז זיכער די מידה טובה מרובה וויפיל מ'קען זיך איינקויפן און איינשפארן ביי ארויסזאגן די ווערטער, פארשטייט זיך ווען מ'זאגט מיט אביסל כוונה נאך בעסער, ועל זה אמרו ועוד יותר טוב. פרעגט די גמרא. דאס איז שוין א חידוש אז חסידישע מלובש'ע קומען אויס. די ועוד יותר טוב איז געזאגט ווייל עס איז. Correct. פרעגט די גמרא למאי, אויף וואס האט דא רב נחמן געזאגט אז עס איז חייב? אי לקטלא, אז במזיד גייט מען אים הרג'נען? מתניתין. טאמער ס'איז דא א התראה, מ'האט אים געווארענט, מתניתין, ס'איז אונזער משנה, האסט מיר גארנישט מחדש געווען, זאגסטו עפעס א חידוש בשם רב, די משנה זאגט אזוי. אלא לקרבן, נאר וואס דען גייסטו זאגן אז ר' נחמן מיינט צו זאגן קרבן, א קרבן אז אויב ער זאגט אלו אתה בשוגג דארף ער ברענגען א קרבן. ווייל די גמרא גייט מברר זיין, די פסק פון חיוב קרבן ווען ער זאגט אלו אתה איז נישט געלערנט געווארן אין די מחלוקת צווישן רבי עקיבא און די חכמים, וואס איז דא א מחלוקת אין מסכת כריתות לגבי איינער וואס שעלט חס ושלום די אייבערשטער בשוגג איז ער חייב א קרבן אויף די איסור אדער נישט. פארוואס נישט? ווייל ס'איז א לאו שאין בו מעשה, האט נישט physically עפעס צו טון, סך הכל האט ער ארויסגעזאגט ווערטער. אבער קען מען דען זאגן אז רב זאגט זיין הלכה לויט יעדע איינער ואפילו לרבנן? די רבנן האלטן שיט אין די משנה מסכת כריתות אז א מגדף איז נישט חייב קיין חטאת ווייל ס'איז א לאו שאין בו מעשה. וואס איז די משנה? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא actually, איינער דינט עבודה זרה בשוגג, אינו חייב איז ער נישט מחיוב א חטאת, אלא על דבר שיש בו מעשה, דווקא א זאך וואס ס'טוט עפעס physical, ווייל ביי פרשת חטאת שטייט ועשו. אחת מכל מצוות ה' אלוקיו אשר לא תעשינו. So רשי ברענגט צו די פסוק שטייט א לשון מעשה, ער דארף עפעס טון. תוספות זאגט אז די משנה אין כריתות דרש'נט עס פון א צווייטע פסוק, די פסוק זאגט תורה אחת יהיה לכם לעושה בשגגה, האסט געטון עפעס, אבער נישט באמירה בעלמא. כגון, זביח, שעכטן, וכיתר, וניסוך, והשתחוואה. ואמר ריש לקיש, האט ריש לקיש געזאגט אויף דער ברייתא, מאן תנא, ווער איז דער תנא פון דער ברייתא, השתחוואה, אז השתחוואה איז אויך איינער פון זיי וואס מען קען זיין חייב א חטאת, רבי עקיבא, ס'גייט אזוי ווי רבי עקיבא, דאס דומה וואס ער זאגט, לא בעינן מעשה, נאר ווען זאגט ער לא בעינן מעשה, מיינט נישט קיין מעשה גמור, אז מ'זאל זיין חייב א חטאת, ממילא איינער וואס שעלט איז חייב א קרבן, למעשה ער האט גערוקט זיינע ליפן, it's considered a minor מעשה, א minute, א very light, it's די ליפן רוקן זיך, something happen, אבער it's not compared צו ווען איינער שעכט, די זעלבע זאך ווען ער בוקט זיך איז אויך somewhat much lighter ווי א physical מעשה פון נעמען א מעסער אז מ'זאל זיין חייב א חטאת, אבער זעסטו אז לגבי כפיפת חומות איז זיך בוקן הייסט גענוג א מעשה מ'זאל זיין חייב א חטאת, so דאס איז ריש לקיש'ס ווערטער און רבי עקיבא. מכלל, די רבנן וואס דינגען זיך מיט רבי עקיבא, סברי בעינן מעשה, ניין, מ'דארף האבן א מעשה גדול, א real massive physical action, און לשיטתו, לויט די חכמים, גייט א מגדף זיין פטור פון א קרבן, ווייל רוקן די מויל איז א מעשה קטן, it's not considered א מעשה. די זעלבע זאך השתחוואה, זיך בוקן, גייט אויך זיין פטור פון א קרבן, ווייל בוקן און זאגן מיט די ווערטער אלו אתה איז נישט חייב קיין קרבן נאר לויט רבי עקיבא וואס איז מחייב ביי מגדף גייט מחייב זיין ביי דעם אויכעט אבער לויט די חכמים גייט עס נישט שטימען so לכאורה קען דאן זיין אז מ'לערנט אונזער משנה לא לויט רבי עקיבא נישט אזוי ווי די חכמים. זאגט די גמרא כי קאמר רב נמי ווען רב האט געזאגט לגבי אלו אתה האט מען חייב א חטאת האט ער נישט גערעדט לויט די חכמים ביסט גערעכט לרבי עקיבא קאמר האט נאר געזאגט לויט רבי עקיבא וואס איז מחייב א קרבן אפילו אויף א מעשה קטן פון עקימת שפתיים איז אויף דעם האט ער אויך אלו אתה איז אויך עקימת שפתיים ממילא גייט מען זיין חייב. פרעגט די גמרא לרבי עקיבא פשיטא אוודאי היינו מגדף וואס איז א חילוק ווען חס ושלום מען שעלט די אייבערשטער אדער זאגט אלו אתה צו א געטשקע ביידע זענען באמירה בעלמא פארשטייט זיך אויב ביסטו מחייב ביי מגדף ביסטו מחייב ביי אלו אתה. די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען ווען נישט רב זאגט אונז אז טאקע אז לויט רבי עקיבא איז מחייב אז עד כאן לא מחייב רבי עקיבא קרבן אלא במגדף נאר ביי שעלטן פארוואס דכתיב ביה כרת די פסוק זאגט ארויס בפירוש את השם הוא מגדף ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמיה so ס'איז א גילוי הקרא really וואלט באמירה נישט געדארפט זיין חייב די פסוק זאגט וועגן מגדף איז מען יא חייב אבל הכא דא ווען מ'זאגט אלו אתה דלא כתיב ביה כרת שטייט נישט בפירוש אז מ'איז חייב כרת במזיד אימא לא אז מ'זאל נישט זיין קיין חיוב חטאת, היות ס'איז נישטא קיין חיוב כרת די צוויי זאכן זענען linked, אויב איז מען נישט חייב קיין כרת במזיד זאל נישט זיין קיין חיוב חטאת בשוגג, קא משמע לן לאזט מיך רב הערן ניין מ'איז יא חייב א קרבן, פארוואס? דאיתקושי איתקש מ'האט צוגעגליכן די אלו אתה צו דער וואס שעכט עבודה זרה מ'איז חייב כרת במזיד און א חטאת בשוגג, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק וישתחוו לו, מען האט זיך געבוקט דארטן צו די עגל, ויזבחו לו, און מען האט זיך מען האט געשאכטן, ויאמרו וגומר אלה אלהיך לישראל. זעסט אז ווען מען זאגט אלו אתה במזיד איז מען חייב כרת און בשוגג. איז מען דא א חיוב חטאת. קומט אויס לויט יעדע איינער, חיוב מיתת בית דין גייט זיין אפילו אויף אזעלכע סארט זאכן. די זעלבע אזוי שטייט טאקע בפירוש אין די משנה. לגבי כרת במזיד, חטאת בשוגג, דאס איז שוין א מחלוקת צווישן רבי עקיבא און די חכמים, רבי עקיבא איז מחייב, די חכמים האלטן אז מ'איז פטור. אמר רבי יוחנן, אלמלי וו שבהעליכו, ווען נישט דאס וואס דער וו וואס שטייט אין די ווארט העליכו, די אידן האבן געזאגט ביי די חטא העגל האבן זיי געזאגט ויאמרו אלה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, נאר מיט די וו איז עס א לשון רבים, ווען ס'וואלט געשטאנען העלך וואס האט דיך ארויפגעברענגט בלשון יחיד, דאס הייסט זיי האבן געגלייבט בעצם אין די אייבערשטער, נאר זיי האבן ליידער בעוונותינו הרבים בעוונותם הרבים האבן זיי צוגעלייגט א שיטה, זיי האבן צוגעלייגט נאך איינער, העליכו, א לשון רבים, ווען נישט דאס ווען זיי וואלטן כאטשיג included די אייבערשטער אלס איינער פון די צוויי, להבדיל, נתחייבו ראשיהם של ישראל כליה וואלט מען חס ושלום אפגעווישט די אידן, ס'איז א play on words, א לשון סגי נהור אויף די גויים. so היות זיי האבן עס געזאגט בלשון רבים, זיי האבן נישט אינגאנצן געלייקענט אין די אייבערשטער, זיי האבן צוגעלייגט א שותף, ממילא האט מען נישט פארלענדט די אידן אינגאנצן. זאגט די גמרא כתנאי, דער דין איז א מחלוקת פון תנאים, אונז האבן געלערנט אחרים אומרים, וואס ווייסט מען אחרים איז ר' מאיר, אז אלמלי וו שבהעליכו, ווען נישט זיי האבן עס included די אייבערשטער אויך, נתחייבו ראשיהם של ישראל כליה, רחמנא לצלן וואלט מען אפגעווישט די אידן. אמר לו רבי שמעון בן יוחאי, איך פארשטיי נישט, שיתוף איז not a problem, דו מאכסט like it's not so bad, ס'איז נישט געפערליך, והלא כל המשתף שם שמים ודבר אחר, דו compare סט עפעס, די אייבערשטער מיט להבדיל עפעס אנדערש, נעקר מן העולם, א געוואלדיגע עונש, ס'איז שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק זובח לאלהים יחרם, די דינסט פאר די אייבערשטער פאר אפגאט איז יחרם, די פסוק פירט אויס בלתי לה' לבדו, there's no together, there's no both, ס'איז אדער די אייבערשטער אדער חס ושלום איז מחייב כליה, מ'רייסט אויס פון די וועלט. so אלא מה תלמוד לומר אשר העליכו, פארוואס דען שטייט העליכו בלשון רבים, שעיווי אלהי הסר ביז זיי האבן געוואלט חוץ פון די עגל זאלן זיין נאך אפגעטער, און זיי האבן עס מקבל געווען אויף זיך. אזוי לערנט רשי פשט, אבער די מהרש"א איז מסביר אז די אידן האבן נישט געלייקענט בעיקר אין די אייבערשטער חס ושלום, זיי האבן געגלייבט אין די אייבערשטער, זיי האבן אפילו געגלייבט ס'נישטא, נישט די אייבערשטער האט א שותף, there's no comparison צו די אייבערשטער, נאר זיי האבן געזאגט די אייבערשטער איז איינס אן קיין שותף, נאר זיי האבן געזאגט די אייבערשטער האט געגעבן כח פאר אלהות און פאר אנדערע כוחות זאלן צוהעלפן מיט פירן די לאנד. די אייבערשטער איז אין טשארדזש, אבער ער hire ט נאך א subcontractor. ממילא האבן זיי געבעטן זאל זיין נאך מער, זאל זיין נאך אלהות, און אזוי האבן זיי געוואלט, די אמאליגע עובדי עבודה זרה האבן אזוי געגלייבט אין sub גבאים לאמיר עס רופן, און ממילא זיי האבן נישט געלייקענט אין די אייבערשטער זענען זיי נישט נתחייב געווארן כליה, ממילא האט מען זיי נישט אויסגעריסן פון די וועלט. רב סטעפאנסקי זאגט אז די לעצטע פאר וואכן איז אונזער גוטער פריינט אונזער אידישער חבר Mister דאג עלמהאף געווען זייער זייער צעבראכן, ער איז די מאן פון די second husband, די מאן פון רעבעצן העריס, פרעגט די רעבעצן איר מאן, זאג נאר וואס ביסטו אזוי צעבראכן? זאגט ער, listen, איך האב גע'חלומ'ט זייער שטארק פון די White House, ווייסט איך זאל זיין די שני למלכות, און ממילא איז it didn't work out, איז ער נעבעך זייער צובראכן. זאגט זארג דיך נישט, ביי אונז אינדערהיים וועסטו ווייטער קענען זיין second in command, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ווי לאנג איך בין דא קענסטו זיין ביי מיר אינדערהיים, וועסטו זיין second in command. אבער באמת די אמונה פון די קריסטן איז. Anything that's good גייט מען איבערזאגן און איבערזאגן און איבערנאשן, די קדושת ציון האט אמאל געזאגט וויאזוי ווייסט מען אז א ווארט איז א גוט ווארט? ס'איז א דרך שדשו בה רבים, אז אז מענטשן האבן שוין דורכגעוואקט, ס'איז דורכגעאקערט, אבער ער האט געזאגט אז טאמער טרעפט מען אבער א חידוש, ס'איז א פסוק וואס מ'נוצט אסאך, און דו טרעפסט א גוטע חידוש, דאס איז שוין א דאס איז א בליץ טראפ, אבער טאמער דו גייסט אויף א וועג ווי א ס'איז א נארמאלע וועג, גייסטו טרעפן נאך מענטשן, דו גייסט אין די וואלד אין אן unbeaten path, you're not gonna meet anybody. אבער די אמונה פון די קריסטן איז בעצם אז די אותו איש איז א שותף, להבדיל מיט די אייבערשטער, און ממילא דאס איז די פראבלעם מיט די אותו האיש. now אלס women's rights, to be more feminine friendly, האבן די גלחים צוגעלייגט אה ס'איז געווען א דריטע, די מאמע פון יאשקע, דאס איז די trinity, די דריי. so לויט די מאריא, יא, so לויט די גמרא, כל המשתף שם שמים עם דבר אחר נעקר מן העולם, obviously די נעמט אן די נצרות, די די אננעמען די גלויבן איז ממש עבודה זרה, even though זיי זיי גלייבן נישט אז אז דאס איז עס און נישט חס ושלום די אייבערשטער, נאר זיי לייגן צו אויב איז עס ממש עבודה זרה. נאר ביי די אראבער איז אביסל לייטער, ווייל זיי גלייבן אין איין באשעפער, נאר זיי לייגן צו אז די אייבערשטער האט געגעבן כח פאר זייער נביא להבדיל. אבער, אזוי האט מען געשמועסט נעכטן, ס'איז ביהרג ואל יעבור מודה צו זיין ווייל זיי זענען כופר בתורת משה. אנשטאטס דעם האבן זיי דאס, אבער עס הייסט נישט קיין עובדי עבודה זרה, ממילא איז סאך גרינגער אריינצו walk ן אין א mosque versus א church איז סאך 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 לייכטער. ס'איז דא נאך א פלאץ ווי דו זעסט עס איז, ני, go ahead. אזוי ווי דו זאגסט נעכטן איינער וואס קען זאגט די שחיטה, אין הלכה שטייט אז אויב אויב די שוחט זיי און זיי ווילן ער זאלסטו זאגן אללה אכבר פאר און נאך די ברכה איז נישט קיין פראבלעם. מעג זאגן ווייל עס מיינט איין גוי איין באשעפער. איז דא איין באשעפער. ווילאנג זיי זאגן עס נישט פאר זיי שעכטן מענטשן איז עס נישט קיין פראבלעם. Yes. יא. געשטאנען. איין באשעפער, אן קיין שותף, בלי שותף. זיי גלייבן אין א באשעפער בלי שותף. יא. געשטאנען אין משנה, אבל המגפף, איינער וואס האקט, והמנשק, איינער קישט, המכבד, איינער clean ט אויף, המרביץ, ער גיסט וואסער דארט אין front פון די עבודה זרה, to gather the dust, וכו', ס'איז נישט קיין דרך עבודה צו דינען בדרך כלל, איז עובר בלא תעשה. איינער וואס מאכט א נדר אין די נאמען פון די עבודה זרה, אדער המקיים, ס'איז א וועג פון זאגן ער האט געשוואוירן פאר די עבודה זרה, אויך איז עובר לא תעשה. דאס איז רב דימי, רב דימי איז געקומען קיין בבל, אמר רבי אלעזר על כולם, די אלע זאכן וואס די משנה האט אויסגערעכנט, לוקה גייט מען באקומען מלקות, חוץ מהנודר בשמו דער וואס מאכט א נדר מיטן נאמען פון די עבודה זרה, והמקיים בשמו ער שווערט מיטן נאמען פון די עבודה זרה, דארט איז נישטא קיין מלקות. פרעגט די גמרא מאי שנא הנודר בשמו והמקיים בשמו דלא לקי, פארוואס זענען די צוויי אנדערש פון אלע אנדערע וואס מען רעכנט אויס? משום דהוה ליה לאו שאין בו מעשה, right? You're not doing something physical, אויב אזוי באקומט מען נישט קיין מלקות. אבער הני נמי, דער וואס קישט און דער וואס hug ט, לאו שבכללות היא. ס'דא א צווייטע פראבלעם, ס'דא א לאו שבכללות, in other words, in a nutshell וואס ס'מיינט, ס'דא איין פסוק מיט multiple דרשות פון דער פסוק, קען מען נישט באקומען קיין מלקות, ואין לוקין א לאו שבכללות, ס'איז עטליכע איסורים פון איין פסוק, באקומט מען נישט קיין מלקות. די reason אויף דעם, ווייל נאנט צו די פרשה פון מלקות, ברענגט די תורה א משל פון מלקות, די לאו דחסימה, ווען מען מאכט צו די בהמה בשעת'ן אקערן מען לאזט אים נישט עסן. דאס איז א special לאו, א unique לאו, ווען מען לערנט ארויס דווקא something similar צו די לאו דחסימה, וואס איז דא איין לימוד דערפון, דעמאלס באקומט מען מלקות. מה שאין כן א לאו שבכללות, יא, אבער א לאו שבכללות ווען עס איז דא multiple multiple לימודים פון איין פסוק, באקומט מען נישט קיין מלקות. ווי זעה איך אז מ'קומט נישט קיין מלקות פאר לאו שבכללות? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין לאוכל מן הבהמה קודם שתצא נפשו, again the good thing אונז האבן דא אונזער שוחט, בשעת די בהמה שאקלט זיך נאך, ער ווארפט זיך נאך, נעמט אראפ א שטיקל און ער עסט עס דעמאלס, שהוא בלא תעשה, איז עובר על לא תעשה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, לא תאכלו על הדם, עס עס נישט בשעת די בלוט פון די בהמה ליגט נאך דארטן אינעווייניג. רבי סטעפאנסקי האט דערציילט, ער איז געווען אין א בית השחיטה, אמאל געווען אין די catering business, ער איז געווען אין א בית השחיטה און ער האט געזען ווי א מ'האט געשחט'ן די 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 גאנצע וועג ווי אזוי מ'שחט די בהמה, מ'פירט אריין אין די box, געשחט'ן, די בהמה האט זיך ארויסגעבראכן, ארומגעלאפן מיט א swinging head, ארומגעלאפן, די עולם האט געציטערט פאר'ן לעבן, מ'האט עס געדארפט שיסן, אדער stun ען, whatever they did with it, על כל פנים, ביי די chickens זעט מען עס אויכעט, בשעת די בלוט רינט ארויס, נאך דא די הארץ pump ט נאך, האט נאך די בהמה, די פייגל, אמאל א chance, וואס? די nerves אבער ס'קען ממש לויפן, it's powerful, it still runs around. Now אינטערסאנט, בעצם איז דא א געוואלדיגע מעלה ווען א בהמה ווארפט זיך, די chicken ווארפט זיך און ס'רינט ארויס די בלוט, איז א מעלה אז ס'שאקלט זיך, ווייל דורך דעם די pulse push ט ארויס די בלוט, רוב פון די בלוט קומט ארויס פון די בהמה, עד כדי כך אז פאר דעם ווען דו שניידסט א שטיקל steak רינט נישט ארויס קיין בלוט, די זאלצן נעמט ארויס דאס ביסל וואס איז נאך געבליבן אינעווייניג, גייט די זאלץ ארויסנעמען און פאר דעם זעט מען נישט קיין בלוט בשעת מ'עסט א steak. אבער אויב צוברעכט מען די spinal cord פון די בהמה נאך די שחיטה, לאמיר זאגן ער האט געשאסן אין די בהמה, he goes through די spinal cord, היות ס'הערט זיך אויף די כח פון די pulse, די blood settles אין די בהמה, גייט זאלצן אפילו נישט העלפן. די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען עסן אזא סארט שטיקל פלייש איז נאר דורך grilling, די פייער עט עס ארויסציען, ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר פון קיין בלוט, אבער ס'זאל בעצם די זאך וואס ס'שאקלט זיך איז א מעלה פאר די מענטש אזוי באקומט ער א ריין שטיקל פלייש. וואס? Liver איז blood, איז ממש blood. Liver איז blood. Chopped liver איז נישטא. מענטשן וואס זענען, יא. וואס? יא. דבר אחר, נאך א פשט וואס קען מען ארויסלערנען פון דעם, לא תאכלו על הדם, לא תאכלו בשר ועדיין דם במזרק. מ'רעדט דא וועגן א קרבן. מ'האט נאכנישט געשפריצט די בלוט אויפן מזבח, זאגט די תורה, Mister כהן, דו קענסט נאכנישט עסן, your meat is not accessible, ס'איז נאכנישט דא די הכשר לאמיר עס רופן, ס'איז נאכנישט כשר געווארן, מ'דארף קודם בלוט, שפריצן די בלוט פון דעם אויף די מזבח, נאכדעם קען די כהן עס עסן. נאך א פשט אין פסוק, ר' דוסא אומר מנין שאין מברין, מען מאכט נישט קיין סעודת הבראה, סעודת הבראה רחמנא לצלן איז די ערשטע סעודה וואס מען געבט פאר אבל נאך די קבירה, על הרוגי בית דין, ווען בית דין האט געהארגעט א מענטש for whatever reason, דארף מען נישט געבן די סעודת הבראה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא תאכלו על הדם, מען האט געהארגעט א מענטש, זאל מען נישט געבן קיין סעודה פאר אזא מענטש, עס איז א חלק פון די כפרה, די בושה אז ס'נישטא די סעודה, ס'איז נישטא די גאנצע דין פון אבילות אפילו פאר זיינע קרובים ווען מען הרג'עט א מענטש, ממילא לא תאכלו על הדם, מען האט געהרג'עט די מענטש, זאל מען נישט עסן סעודת הבראה. רבי עקיבא אומר מנין לסנהדרין שהרגו את הנפש, ווען סנהדרין האט גע'פסק'נט אז מען דארף הרג'ענען א מענטש און מען האט אים טאקע געהרג'עט, שאין טועמין כלום כל אותו היום, זיי קענען גארנישט עסן יענע טאג, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא תאכלו על הדם, נאכדעם וואס דו האסט פארגאסן בלוט אפילו תורה'דיגערהייט, אפילו דער באשעפער האט דיך געהייסן, אבער דו האסט געהארגעט א מענטש, יענע טאג זאלסטו נישט עסן גארנישט. אמר רבי יוחנן, אזהרה לבן סורר ומורה מנין, וויאזוי ווייסט מען א warning אז א מענטש זאל נישט זיין קיין בן סורר ומורה? תלמוד לומר די זעלבע פסוק לא תאכלו על הדם, וואס איז דער בן סורר ומורה? ער עסט פארשידענע זיין זולל ושובע, ער עסט און ער טרינקט וויין, ער עסט פלייש, אויף די אופנים וויאזוי ס'גייט צו, זאגט די תורה לא תאכלו על הדם, טו עס נישט ווייל דו קענסט דורך דעם רחמנא ליצלן צוקומען אז בית דין זאל וועלן הרג'נען. ואמר רב אבין בר חייא ואיתימא רב אבין בר כהנא, על כולם, די אלע לימודים וואס האבן מיר דא אויסגעלערנט, אינו לוקה, גייט ער נישט באקומען מלקות וועגן לא תאכלו על הדם, פארוואס? משום דהוה ליה לאו שבכללות, so דאס איז די מקור פון לאו שבכללות, multiple לימודים פון איין פסוק גייט מען נישט באקומען קיין מלקות אויף דעם. אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט מחייב זיין מלקות אויף די וואס איז מגפף און מנשק פאר עבודה זרה, ווייל דאס איז אויך א לאו שבכללות, multiple וועגן פון דינען עבודה זרה, אלץ ארויסגעלערנט פון איין פסוק, איז שווער אויף רבי אלעזר, רבי אלעזר זאגט אויף אלע, אדער most פון זיי, באקומט מען מלקות, לכאורה איז א לאו שבכללות וואלט מען נישט געדארפט באקומען מלקות. אלא כי אתא רבין, רבין איז געקומען קיין בבל אמר רבי אלעזר, על כולן, אויף די אלע וואס מען האט אויסגערעכנט אלע עבודות פון כבוד וואס די משנה רעכנט אויס, אינו לוקה באקומט ער נישט קיין מלקות, די exception to the rule איז, חוץ מן הנודר בשמו, איינער וואס מאכט א נדר אין נאמען פון די עבודה זרה והמקיים בשמו, אדער ער שווערט אין נאמען פון עבודה זרה. פרעגט די גמרא מאי שנא הנך דלא לקו, פארוואס די אלע וואס דו האסט אויסגערעכנט אין דרך כבוד באקומט מען נישט קיין מלקות, דהוה ליה לאו שבכללות, multiple לימודים פון איין ווארט, אבער הני נמי, דער נודר און נשבע בשם עבודה זרה, לאו שאין בו מעשה נינהו, און אויב אזוי וואלט מען ווייטער נישט געדארפט באקומען קיין מלקות, זאגט די גמרא ההיא כרבי יהודה דאמר, דער פסק פון רבי אלעזר גייט אזוי ווי רבי יהודה וואס ער זאגט אז לאו שאין בו מעשה לוקין עליו קען מען יא באקומען מלקות. ווי זעה איך דאס? דתניא אונז האבן לערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די פלייש פון די קרבן פסח לא תותירו ממנו עד בוקר, לאזט נישט איבערלאזן ביז אינדערפרי, והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו, טאמער יא, you have to do step two זאלסט עס פארברענען. באש תשרופו, וואס מיינט דאס? בא הכתוב ליתן עשה אחר לא תעשה, לא תותירו ממנו עד בוקר, זאלסט עס נישט טון. טאמער האסטו עובר געווען האסט יא איבערגעלאזט פלייש, האסטו א מצוה עס צו פארברענען. לומר צו זאגן שאין לוקין עליו, מען באקומט נישט קיין מלקות אויף די לאו פון לא תותירו, ווייל די פסוק זאגט איך האב א עשה דיר צו טון אלס א עונש, אלס א כפרה אויף די לאו וואס דו האסט געטון, דו האסט איבערגעלאזט די פלייש. ס'איז א לאו הניתק לעשה, you could fix די לאו, די איסור וואס דו האסט געטון, דורך. טוהן די עשה וואס די אייבערשטער האט געזאגט זאלסט פארברענען די פלייש אינדערפרי, דברי רבי יהודה. רבי יעקב אומר, אינו לא מן השם הוא זה, דאס איז נישט די פשט אין די פסוק, די עיקר reason פארוואס מען קומט נישט קיין מלקות אויף לא תותירו, אלא די reason איז משום דהוה ליה לאו שאין בו מעשה, it's by not doing, האסט נישט געגעסן, דורך דעם האסטו באקומען א, האסט עובר געווען די לאו, באקומט מען נישט קיין מלקות אויף דעם, א לאו באקומט מען when you do something proactively, דו טוסט עפעס, באקומסטו א לאו, ווען דו טוסט נישט עפעס קענסטו נישט באקומען קיין מלקות, וכל לאו שאין בו מעשה, אין לוקין עליו, אבער דאס איז די גמרא מדייק מכלל, דאס איז טאקע געווען שיטת רבי יעקב, אבער די רבי יהודה סבר, לוקין עליו מען קען יא באקומען א מלקות אויף דעם, so מילא גייט עס גיין אזוי ווי אים, ער האלט אז א לאו שאין בו מעשה קען מען יא באקומען מלקות. מען דערמאנט דא אז א טאג וואס בית דין הרג'ט עס האט מען זיי גארנישט געגעסן, רבי שלמה רובין דער טשעשענעווער רב פון קרית יואל, האט דערציילט ער איז געווען א בחור אין ארץ ישראל, ער איז געגאנגען צוריק פארן איז ער געגאנגען צו די גבאי דער משה אריה פריינד בעטן א ברכה, איז ער אנגעקומען דארט אום צען דרייסיג ביינאכט, זאגט אים דער גבאי אז ר' משה אריה האט זיך שוין אראפגעלייגט, איז שוין געגאנגען שלאפן פאר די נאכט, פארוואס? ווייל מארגן איז דא א חליצה, און ער פירט זיך אז ווען טאג וואס איז דא א חליצה, גייט ער דורך גאנץ הלכות חליצה נאכאמאל, ס'ר' דוד שמיל האט נאכגעקוקט ס'איז בערך 20 סימנים אין אבן העזר, so מ'רעדט נישט דא פון סתם זאגן די ווערטער, ס'מוז עס דורכלערנען, און ממילא איז ער געגאנגען שלאפן פרי, twelve thirty רופט אים דער גבאי, קענסט שוין אריבערקומען, ער איז שוין אויף פאר די נעקסטע טאג, ער קומט אן, ר' משה אריה געהאלטן מיטן אין ברכת התורה, דער שולחן ערוך איז שוין געלעגן אויפן טיש, he was all ready to go ahead. זעט מען ער האט זיך צוגעגרייט צו טון, זאגט ער, מען הרג'עט איינער, ער האט נישט געגעסן, ער האט געלערנט, איבערגעגאנגען אלע הלכות, על כל פנים, האט אים געבעטן דארטן א ברכה, ער פארט צוריק, ער בעט אים ער זאל אים געבן א ברכה אויף שמירת העיניים, ער גייט פארט צוריק קיין אמעריקע, אויפן וועג ער זאל האבן א ברכה אויף שמירת העיניים. האט ער געשמייכלט און האט אים געגעבן, ער האט אים שיין אנגעווינטשן. קען זיין דאס געדענקען, די זיידעס דא וועלן געדענקען, יארן צוריק אין ווען מ'איז געגאנגען צוריק פארן קיין ארץ ישראל, פון ארץ ישראל האט מען געדארפט אריינגעבן די luggage א טאג פריער. געדענקסט אזא זאך? האסט געדארפט אריין טשעקן, ס'איז געווען א פלאץ אין ירושלים איז געווען א פלאץ ווי מ'האט עס אריינגעטשעקט, יעדער, ס'איז געווען multiple פלעצער. דאס געדענק איך, געדענק נישט בארא פארק, כ'געדענק די ארץ ישראל חלק. על כל פנים מ'האט שוין אריינגעגעבן די luggage און די נעקסטן טאג איז ער געגאנגען צו די airport. ער קומט אן צו די airport זאגט אים די, זאגט מען, אה sorry ס'נישטא קיין פלאץ אויפן plane. זאגט ער, איך האב שוין ארויפגעגעבן די פעקלעך נעכטן, מיין פעקלעך זענען אויפן plane, איך מוז צוריק פארן. מ'האט גערופן א supervisor, די supervisor קומט צוריק, ער קוקט עס איבער, זאגט ער, די איינציגסטע פלאץ איך קען דיך געבן איז נאר די front row. נאר די front row, ס'איז אמאל נישט געווען קיין televisions ביי יעדע, קיין screens ביי יעדע איינס, ס'געווען איין גרויסע screen, so דער מענטש וואס איז געזעצן אין די front האט געהאט א stiff neck ווייל ער האט געוואטשט א האלבע שעה, דער קען דיך געבן די seat אבער וועסט נישט קענען וואטשן גארנישט, האט ער געפילט די ברכה פון די צדיק איז מקוים געווארן, די שמירת עיניים האט געבעטן, האט דער אייבערשטער אים געהאלפן אז ס'זאל ס'זאל מקוים ווערן. so אויפן פסוק אין די פרשה, עין תחת עין, זאגט די תפארת שלמה. ס'איז ידוע אז יעדע פעולה וואס א מענטש טוט בעולם הזה, ברענגט א שפע מעולם העליון. דאס איז פשט אין די משנה, דע מה למעלה, זאלסט וויסן וואס טוט זיך אויבן, זאלסטו וויסן דאס וואס קומט פון אויבן, ממך געשענט פון דעם וואס טוט זיך ביי דיר, וואס דו טוסט דא אויף דער וועלט. דאס איז מעין עולם הבא, זאגט ער, מעין, דורך דעם וואס א מענטש היט זיינע אויגן, קען ער צוקומען לעולם הבא, מעין לעולם הבא, ס'איז א play on words, really וואס דארט שטייט מעין מיט א אלף, אבער דא שטייט עס מיט א עין, איך מיין אפשר דארט שטייט, דארט שטייט מיט א עין, so פארגעט, so מעין עולם הבא, דורך היטן די אויג איז מען זוכה צו עולם הבא. ווייל דאס איז מרומז אין די פסוק, עין תחת עין, דורך דעם וואס א מענטש היט זיך זיינע אויגן, ברענגט ער אויף זיך א עינא פקיחא פון אויבן, א special שמירה עליונה אויף דער וועלט. מיר שטעלן ווייטער די משנה, הנודר בשמו, איינער וואס מאכט א נדר פון די עבודה זרה, אין די נאמען פון די עבודה זרה והמקיים בשמו, הרי זה בלא תעשה. הנודר בשמו והמקיים בשמו מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז מ'איז עובר בלא תעשה? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין פסוק ושם אלהים אחרים לא תזכירו, מ'זאל נישט דערמאנען די נאמען פון די געטשקע. שלא יאמר אדם לחברו, שמור לי בצד עבודת כוכבים פלונית, לייג נישט אריין די GPS, די church פון פון די און די church אויף די גאס, לייג דאס נישט אריין, don't even mention עס, don't put it as a POI, a point of interest, don't use that as your reference צו ווי דו גייסט טרעפן א מענטש. זאגט דער פסוק ווייטער לא ישמע אל פיך שלא ידור בשמו, ער זאל נישט מאכן קיין נדר מיט די נאמען פון די עבודה זרה, ולא יקיים בשמו, ער זאל נישט שווערן אין נאמען פון די עבודה זרה, ולא יגרום לאחרים שידרו בשמו, ער זאל נישט גורם זיין אנדערע זאלן זאגן מאכן א נדר אין די נאמען פון די געטשקע, ויקיימו בשמו אדער שווערן אין די נאמען. דבר אחר לא ישמע אל פיך, אזהרה למסית ולמדיח, איינער וואס רעדט צו איינער זאל דינען עבודה זרה, האט א warning, ס'זאל נישט געשען דורך דיר. פרעגט די גמרא, מסית בהדיא כתיב ביה, ס'איז א אפענע פסוק, די פסוק זאגט וכל ישראל ישמעו ויראו וגומר, ולא יוסיפו לעשות כדבר הרע הזה בקרבך, אויב אזוי וואס דארפסטו האבן נאך א פסוק אויף דעם, אלא נאר וואס דען, אזהרה למדיח, so א מסית איז ווען איינער רעדט צו איינער personally צו דינען עבודה זרה, א מדיח איז לעיר הנידחת, ער רעדט צו א plural, א לשון רבים, א גאנצע שטאט, דאס הייסט א מדיח, האסטו א special פסוק אויף דעם as well. געשטאנען די ברייתא ולא יגרום לאחרים שידרו בשמו, זאל נישט גורם זיין אנדערע זאלן מאכן א נדר אין נאמען פון עבודה זרה, ושיקיימו בשמו זאלן שווערן אין נאמען פון עבודה זרה. זאגט די גמרא מסייע ליה לאבוה דשמואל, ס'איז א ראיה צו די ברייתא איז א ראיה צו די טאטע פון שמואל, דאמר אבוה דשמואל אסור לאדם שיעשה שותפות עם עובד כוכבים, מ'זאל נישט טון קיין שותפות מיט א גוי, שמא יתחייב לו שבועה, קען זיין ס'וועט זיין א דין ודברים און דער גוי וועט שווערן און ס'גייט צוקומען אז דו האסט גורם געווען ער זאל שווערן, ונשבע בעבודת כוכבים שלו, והתורה אמרה, לא ישמע אל פיך, ס'זאל נישט צוקומען צו דיר דורך דיר אז דער גוי זאל שווערן. אז דער רבינו תם שרייבט שוין, במקום הפסד קען מען מיקל זיין אז צו מאכן א שותפות, ממילא אפילו ס'גייט גורם זיין ער זאל שווערן מעג מען נאך אלץ ווייל ס'איז כמציל מידו, דו ראטעוועסט עפעס פון די גוי'ס הענט איז נישט געפערליך, די רמ"א שרייבט מ'קען מיקל זיין, היינטיגע צייטן אלע ביזנעסעס וואס זענען around the clock 365 days a year, א nursing home אדער any סארט ביזנעס וואס דו מוזט management און real estate וואס דו מוזט עס טון, איז די עצה מ'נעמט א שותף, א bakery איז ארבעט נישט שבת, כ'רעד פון די זאכן וואס זענען אפען אין שבת, א ביזנעס וואס איז אפען אין שבת דארף מען צוקומען צו א שותפות פון א גוי ממילא זיין חלק ארבעט אויף דעם, איך קען א אינגערמאן אין הצלה וואס האט א האט א גוי א servicing plumbing ביזנעס און און ער מוז זיין אפען שבת, האט א deal מיט א גוי, דער גוי ענטפערט די phones יענע טאג און ער נעמט נישט קיין penny פון די געלט. ער איז אפן, ער מוז זיין אפן, די service, ער מוז צושטעלן די service, אבער ער touch ט נישט די penny, דער גוי באקומט די גאנ, דער גוי פרייט זיך, די גאנצע געלט איז די גוי'ס חלק, ער געבט נישט קיין penny פארן בעל-הבית. כי אתא עולא, ווען עולא איז געקומען צו בבל בת, האט ער געגאנגען אין א האטעל, ער האט גענעכטיגט בקלנווי אין די שטאט פון קלנווי, that was נקרא קלנווי אויפן שם עבודה זרה פון יענע שטאט. אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט צו עולא, והיכא בת מה, ווי האט דער רבי געשלאפן די נאכט? אמר ליה האט ער אים געזאגט בקלנווי אין די שטאט קלנווי. אמר ליה והא כתיב שטייט דאך אין פסוק ושם אלהים אחרים ולא תזכירו, זאלסט עס נישט דערמאנען, פארוואס זאגסטו קלנווי? אמר ליה האט עולא געענטפערט, הכי אמר רבי יוחנן, כל עבודת כוכבים הכתובה בתורה, יעדע עבודה זרה וואס שטייט אין די תורה, מותר להזכיר את שמה קען מען עס דערמאנען, די תורה שרייבט עס מעגסטו עס אויך דערמאנען, והא היכא כתיב ווי שטייט די שטאט קלנווי, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, קרא בעל קוראת נבו, די שם נבו ווערט דערמאנט דארט אין די תורה ממילא מעג מען עס אויך זאגן, אז מען זעט אין די תורה, די תורה רעדט וועגן בעל פעור ווען מען איז ארויסגעגאנגען נכחו יחנו על הים, זאגט רשי ביי די צוויי עבודה זרות, ביי פי החירות, מען האט דארטן גערוט ביי עבודה זרה, פארוואס מעג מען יא? ווייל שטייט אין די ספרים אז די אייבערשטער דארף נישט מקיים, אונז דארף מקיים זיין וואס שטייט אין תורה, די אייבערשטער מוז נישט היטן די תורה, די אייבערשטער משפט די אידן שבת, די אייבערשטער משפט די אידן ראש השנה יום כיפור אויך, א איד א בית דין טאר עס נישט טון, די rules פון די תורה איז נישט אלעמאל applicable פאר די אייבערשטער. פרעגט די גמרא ואי לא כתיבא לא, טאמער ס'שטייט נישט אין תורה מעג מען עס נישט זאגן, מתיב רב משרשיא אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת זבים. ראה אחת, אויב א מענטש האט געזען א גרויסע זיבה, א גרויסע discharge פון די body, ס'איז געגאנגען אזוי לאנג, מרובה כשלוש, אזוי לאנג ווי ס'וואלט געדארפט נעמען דריי ראיות. ווי לאנג איז א דריי ראיות? שהיא כמגדיון לשילוי אדער צו שילוח דארט אין די מי השילוח, אזוי לאנג ווי ס'נעמט צו walk ן פאר א מענטש צו walk ן די distance. אויב ס'האט גענומען אזוי לאנג אן א הפסק און שטייט און מ'איז מסביר אז די שיעור איז אזוי ווי מ'האט זיך גע'טובל'ט צוויי מאל און צוויי מאל זיך אפגעטריקענט, דאס גע'טובל'ט, אפגעטריקענט, צווישן איין ראיה און צווייטן און אזוי אויך צווישן די צווייטע און די דריטע, הייסט עס דריי ראיות און ממילא הייסט א זב גמור, א זב גמור איז different אז ער דארף שוין ברענגען א קרבן, ביי איינס און צוויי ראיות דארף מען נישט ברענגען א קרבן, so אויב אזוי, אויב האט ער געזען איין לאנגע ראיה אזוי לאנג אזוי ווי דריי, שהן שתי טבילות ושני סיפוגין, צוויי מאל זיך טובל'ען, צוויי מאל זיך אפטרוקענען, מ'רעדט נישט פון די וואס זעצן זיך אוועק און קראצן די פיס און נעמען א צייטונג, איז הרי זה זב גמור איז א full fledged זב און ער דארף שוין ברענגען א קרבן. now די שם גדיון איז א שם עבודה זרה, ס'שטייט נישט אין די פסוק און מיט דעם אלעם האט עס די משנה געזאגט, אמר רבינא, גד נמי מכדי כתיב שטייט יא אין די תורה די עבודה זרה פון גד, דכתיב שטייט אין פסוק העורכים לגד שלחן, זעהן מיר אז ס'שטייט יא אין די תורה. now די ער אסאך ערליכע אידן אונגארישע אידן האבן נישט גערופן די שטאט סאטמאר, זיי האבן עס גערופן סאקמער, פארוואס? ווייל ס'איז גערופן, ס'האמיר דא אונזער representative, אלס Saint Maria, די מאמע פון יאשקע, האט געהייסן די שטאט, ממילא האט מען עס נישט דערמאנט האט מען עס גערופן סאקמער, דער נאמען האלבערשטאם, די שטאט האט געהייסן האלבערשטאט, כלומר ס'איז געווען א עבודה זרה וואס האט געהייסן אויף דעם נאמען as well, און ממילא האט מען עס גע change ט, מען האט עס גערופן האלבערשטאם. רבי סטעפאן, כ'האב עס נישט verified, אבער רבי סטעפאנסקי רעדט פון א חסידישע שטאט, you know די חסידות צעהלים, די חסידות צעהלים, זאגט ער, ס'געהייסן וואס הייסט ס'איז נישטא קיין שטאט צעהלים, זאגט ער. קוקסט אין די גוי, ביי די גוים איז נישטא א שטאט צעהלים, ס'איז דא עפעס א נאמען פון עבודה זרה, מ'האט עס גע change ט אלס ציילעם איז געווארן צעהלים, איז געווארן, אבער די חסידות צעהלים הייסט אזוי וועגן די שטאט צעהלים, אלס וועגן, ניין נישט צו דערמאנען עבודה זרה. אמר ר' נחמן, כל ליצניתא, any ליצנות אסירה טאר מען נישט, חוץ מליצניתא דעבודת כוכבים דשארי, חוץ פון חוזק מאכן פון עבודה זרה that's not a problem. ווי זעהסטו אז ס'איז מותר? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי די עבודה זרה פון בעל און נבו שטייט אין פסוק כרע בל, ער האט זיך איבערגעבויגן, he was constipated, ער האט געדארפט release ן, כורת נבו און ער האט אנגעפילט די הויזן, ס'איז געווארן אינגאנצן אנגעפילט. זעהן מיר, מ'האט גערעדט וועגן עבודה זרה און מ'רעדט בדרך בזיון. קרסו, כרעו יחדיו, לא יכלו, לא יכלו מלט משא, they couldn't control themselves, זיי האבן עס נישט געקענט, עס האט איבערגערינען, עס האט געפלאצט, על כל פנים די פסוק מאכט חוזק פון עבודה זרה, literally ליצנות, זעהן מיר אז ליצנות די עבודה זרה איז מותר. incontinent. איך זעה שטייט אין פסוק לגבי די שטראף וואס איז געקומען דארטן פאר די עגלי זהב, ס'איז געווען דארטן בבית און, די הויז פון און, מ'האט מ'גייט עס נעמען, די סנחריב האט עס גענומען בשבי, דער קעניג אשור האט עס גענומען, שטייט אין פסוק דברו, מ'האט גערעדט צו לעגלות בית און אויף די עונש וואס איז געקומען דארטן צו די קעלבלעך אין די הויז פון און, יגירו זיי האבן זיך געזאגט, שכן שומרון, די מענטשן וואס האבן געוואוינט אין שטאט שומרון, פארוואס? כי אבל עליו עמו, די פאלק האט געקלאגט אויף דעם וואס זיי האבן געגלייבט אין דעם קעלבל, וכמריו, מען האט אים געטראגן, די גלחים וואס האבן אים געטראגן, עליו יגילו האבן זיך געפרייט, פארוואס? על כבודו כי גלו ממנו. so די קעלבלעך האט מען גענומען דארט אין שבי, סנחריב האט עס דארטן געפאנגען, דער קעניג פון אשור האט עס געפאנגען, שטייט דארט אין פסוק, גם אותו לאשור יובל. so די העם, די פאלק האט זיך געקלאגט אויף די, זיי האבן פארלוירן די כבוד פון די געטשקע, די גלחים האבן זיך אבער זייער געפרייט, פארוואס האבן זיך די גלחים געפרייט? אל תקרי כבודו אלא כבידו, די גלחים האבן זיך געפרייט, ס'איז זיי גרינגער געווארן, זיי האבן נישט געדארפט טראגן די load, די שמוץ, די body waste וואס ליגט דארט, מען רעדט נישט דארט וועגן לעבעדיגע זאכן, but מען האט חוזק געמאכט, מען האט גערעדט פון געטשקעס פול מיט שמוץ, און האט מען אזוי האט מען עס דערמאנט. so אין ספר שבט מיהודה ברענגט ער די reason פארוואס אין פורים פירט מען זיך יא מיט פארשידענע זאכן פון ליצנות, מען איז נישט אזוי מקפיד, מען זינגט, מען לאכט, פארוואס? ווייל ס'איז בחינת ליצנות און עבודה זרה. המן האט זיך געמאכט פאר א געטשקע, די אלע וואס האבן זיך געפרייט מיט אים, די אלע סארטן leaders וואס זענען געווארן געטשקעס, האבן נישט קיין פראבלעם, מען לאכט זיך אויס פון זיי, און דאס איז פשט אין פסוק. בעצם, ובמושב לצים לא ישב, ליצנות איז נישט מותר, כי אם, ווען דען איז עס יא מותר? בתורת השם חפצו, ווען מען טוט עס חוזק צו מאכן פון די גוים, פון די בעלי עבודה זרה, ווערט מען שטערקער בתורת השם, ממילא אין פורים וואס איז הדר קבלוה, קען מען יא פראווען ליצנות פון עבודה זרה. זאגט אז ס'איז אמאל געווען א teacher אין א ישיבה, ער איז געווען א גרויסע atheist, זאגט ער, ער האט נישט קיין פראבלעם בעצם מ'זאל אים זאגן זיין זיידע איז געווען א baboon, ער האט נישט קיין פראבלעם, ס'שטערט אים נישט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, he accepts it, he has no issue with it. זאגט זיך אן איינער, יא דו האסט אפשר נישט קיין פראבלעם, אבער דיין באבע האט וואלט געהאט א פראבלעם צו האבן חתונה געהאט צו א baboon. ס'איז זייער גרינג צו זאגן אונז care מיר נישט אבער. די זיי די באבע האט יא געהאט א פראבלעם. אמר רבי יצחק, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק ועתה יוסיפו לחטוא, מען רעדט דארט וועגן עבודה זרה, זיי האבן געזינדיגט מער ווי די עלטערן, יעצט בימי יהוא מלך ישראל וואס די פסוק רעדט דארט וועגן, האבן זיי געזינדיגט מער ווי די פריערדיגע צייטן פון ירבעם און אחאב. זאגט דער פסוק וואס האבן זיי געטון אנדערש, ויעשו להם מסכה מכספם, זיי האבן געמאכט אזא געשטאלט פון זילבער, כתבונם עצבים, אזוי ווי זייער עבודה זרות וגומר, מאי כתבונם עצבים, מלמד שכל אחד ואחד עשה דמות יראתו, יעדער איינער האט געמאכט א picture פון זיין געטשקע, ומניחה בכיסו, ער האט עס אריינגעלייגט אין זיין טאש, בשעה שזוכרה, ווען ער האט זיך דערמאנט פון די געטשקע מוציאה מתוך האט עס ארויסגענומען פון טאש, ומחבקה, ער האט עס גע hug ט, ומנשקה און ער האט עס געקושט. ממילא דעם האבן זיי צוגעלייגט עקסטרע, די טאטעס האבן טאקע געדינט עבודה זרה, זיי האבן נאך געהאט א mini וואס זיי האבן געהאט אין טאש, און אזוי האבן זיי געקענט דינען whenever זיי האבן געוואלט. מאי זובחי אדם עגלים ישקון, אמר רבי יצחק, דבי רבי אמי, שהיו משרתי עבודת כוכבים נותנים עיניהם, די גלחים פון די געטשקעס האבן זיך געפירט, זיי האבן געלייגט זייער אויגן בבעלי ממון, אין די עשירים, און זיי האבן געוואלט באקומען געלט פון זיי, ווי אזוי האבן זיי דאס ערלעדיגט? ומרעיבין את העגלים, זיי האבן אויסגעפייניגט די בעלי חיים וואס מען האט געדינט דארט אין די קיען, ועושין דמות עצבים, זיי האבן געלייגט pictures פון די מענטשן אין front פון די קיען, ומעמידין בצד אבותיהן, זיי האבן געלייגט די pictures פון די גבירים בשעת די בהמות האבן געגעסן, ומוציאין אותן לחוץ, מען האט זיי ארויסגענומען די בהמות הונגעריגערהייט, כיוון שראו אותן, זיי האבן געזען די מענטשן וואס זיי דערקענען פון די pictures וואס זענען געווען דארט אין די שטאל, רצין אחריהם, זענען זיי געקומען צו דעם מענטש, ומשמשין בהן, זיי בעטן זיך פון דעם מענטש, געב אונז צו עסן. אומרים לו, מען זאגט פאר דער גביר, עבודת כוכבים חפץ לך, קוק דער געטשקע זוכט דיך, ער וויל דיך האבן נאנט, יבוא ויזבח עצמו לו, גיי שעכט דיך פאר די עבודה זרה, ער בעט זיך ביי דיר, קום קום קום, שעכט דיך פאר אים, און די הלכה איז געווען אז ווען איינער שעכט זיך פאר די עבודה זרה האט דער גלח באקומען די גאנצע געלט, אזוי האבן זיי באקומען אויסגעליידיגטע coffins, די pockets פון די גרויסע גבירים. אמר רבא, האי זובחי אדם עגלים ישקון, לכאורה די sequence אין די פסוק וואלט געשטימט בעסער, עגלים ישקון, קודם האט מען אנגעטרינקען די קעלבעך לזבוח אדם מיבעי ליה, נאכדעם האט מען געשאכטן די מענטש, די פסוק זאגט פארקערט. זאגט די גמרא אלא אמר רבא כל הזובח את בנו לעבודת כוכבים, איינער וואס שעלט זיין זון פאר עבודה זרה, אומר לו זאגט זאגט דער גלח צו אים, דורון גדול הקריב האסט געברענגט א גרויסע קרבן לו יבוא וישח לי, אה יעצט קענסטו צוקומען, so ממילא גייט יא שטימען די פסוק, דער זובח אדם רעדט נישט פון די מענטש אליינס, ער האט מקריב געווען זיין זון, נאכדעם עגלים ישקון האט געקענט צוקומען צו די עבודה זרה. now, פארשידענע סארט עבודה זרה וואס סנחריב האט געטון דארטן אין שומרון. so, שומרון, סנחריב האט איבערגענומען, ער איז געווען דער קעניג פון אשור, האט איבערגענומען די שטאט שומרון, ער האט פארטריבן דארטן די עשרת השבטים, און אנשטאטס דעם האט ער אריינגעלייגט בבליים, כותיים, פארשידענע אנדערע פעלקער. so, זיי האבן ווייטער געדינט זייער עבודה זרות וואס זיי האבן געברענגט פון די היים פון די אנדערע לענדער האבן זיי אריבערגעברענגט דארטן ווען זיי זענען געקומען אין שומרון. אמר רב יהודה אמר רב, ואנשי בבל עשו, וואס איז געווען זייער עבודה זרות? את סוכות בנות. און מאי ניהו, וואס איז די עבודה זרה? תרנגולת. מען האט גערופן א תרנגולת, א female תרנגול, סוכות בנות. וואס עפעס דער נאמען? שטייט אז די רד"ק איז מדייק, ער זאגט אז סוכות איז פון לשון סחבי, הנותן לשכוי בינה. so און בנות מיינט די אפרוחים, די קליינע פייגלעך, so די אנשי בבל האבן special געדינט די תרנגולת, ווייל זי גיבט אכטונג אויף די פייגלעך, אויף די קליינע פייגלעך מיט אירע פליגל, אז קיינער זאל נישט צוקומען אפילו די זכר איז נישט דארט נעמט זי אליינס care פון די קליינע פייגלעך, די אנדערע פייגלעך דארף די זכר צוהעלפן די נקבות, ממילא האבן זיי זיך געהאלטן גרויס מיט די תרנגולת, די female one וואס ווייזט ווי שטארק זי גיבט אכטונג אויף אירע קינדער. ואנשי כות עשו את נרגל, וואס איז דער נרגל עבודה זרה? מאי ניהו תרנגול דזכר. נרגל איז א לשון תרנגול like a play on words different אותיות א different סדר, ווייל די ס'איז א לשון רגילות, די זכר תרנגול איז זייער frequent בתשמיש מיט די female, ממילא הייסט עס האבן זיי עס גערופן נרגל. שטייט ווייטער אין פסוק ואנשי חמת עשו את אשמה מאי ניהו ברחא כרכא, א bald ציגעלע, וואס הייסט א ציגעלע bald? אנדערע שעפעלעך, אנדערע צאן האבן heavy coats of wool, דער ציגעלע איז כמעט bald compared to them, ממילא האט מען עס גערופן ברחא כרכא. זאגט דער פסוק והעווים עשו נבחז ואת טרטק, וואס זענען די צוויי מאי ניהו כלב וחמור, א הונט און א חמור, וואס איז די שייכות? נבחן איז א לשון פון bark ען, דער הונט bark ט, און אויך איז א לשון פון שארף, דער הונט ווען ער bark ט ווייזט ער זיינע שארפע ציינער, ער דערשרעקט דערמיט, ממילא דאס איז די נבחן, און חמור איז די מעלה, טרטק איז מרמז אזוי ווי צוויי תיקים, טרטק, צוויי תיקים, דער חמור טראגט צוויי תיקים, איינס אויף די זייט, איינס אויף די זייט, two sacks. שטייט ווייטער אין פסוק והספרווים, איך האב גע practice ט, I didn't remember it, שורפים את בניהם, זיי האבן געשאכטן זייערע קינדער, באש לאדרמלך ואנמלך, אלהי ספרווים, ומאי ניהו הפרד והסוס, די mule און די פערד. so די מהרש"א איז מסביר וואס איז די מעלה פון די צוויי, ווייל איין כת פון די חברה האט געהאלטן אז די תכלית און די real ultimate הצלחה פון א מענטש איז רייכקייט, און מילא האבן זיי געדינט פאר אדרמלך, דער קעניג דארף אויך האבן די הצלחה פון רייכקייט צו טראגן, דארף האבן די חיות צו טראגן פאר any מלוכה, די אנדערע האבן געהאלטן אז שטארקייט, strength איז די main זאך, ממילא דארף מען עס האבן פאר די שטארקייט אין מלחמה, האבן זיי געדינט די צוויי בהמות. אדר מלך דאדר ליה מריה בטעינא, דער בעל הבית פרייט זיך מיט דעם וואס ער טראגט זיין זיינע לאסט, זיין packages, והני מלך דעני ליה למריה בקירבא, העלפט אים צו אין מלחמה. אף חזקיהו מלך יהודה ביקש אביו לעשות לו כן, דער טאטע האט אים אויך געוואלט דארטן מקריב זיין פאר עבודה זרה אין פייער, אלא שסכתו אמו סלמנדרא, די מאמע האט אים געשמירט מיט אזא מין oil, די סאלאמאנדער איז א קליינע חיה וואס מען האט אריינגעלייגט אין א אויוון פאר 7 יאר straight אן קיין הפסקה און דאס האט אים געראטעוועט ער זאל נישט קענען ווערן פארברענט. רבי סטעפאנסקי האט ארויסגעברענגט אז אפשר איז מרמז אויף די דף יומי, די cycle איז 7.5 יאר, מען ווייקט זיך אין דף יומי, מען לייגט זיך אריין אין די פייער פאר 7 יאר, קען עס ראטעווען אפילו פון ווערן פארברענט, עס ראטעוועט פון אלע נסיונות וואס מען האט. אמר רב יהודה אמר רב, יודעין היו ישראל בעבודת כוכבים שאין בה ממש, אידן האבן געוואוסט עבודה זרה איז גארנישט, ולא עבדו עבודת כוכבים אלא להתיר להם עריות בפרהסיא, זיי האבן געהאט א נסיון פאר עריות, ממילא האבן זיי געזאגט, you know what, לאמיר דינען עבודה זרה, ממילא גייט מען אראפנעמען די עול, די עול המלכות שמים גייט אראפנעמען די עול תורה, גייט מען נישט פילן guilty פון די עבודה זרה, פון די עבירה פון עריות, but really וואס האט זיי געברענט איז געווען די תאווה פון עריות. וואס רב משרשיא שטייט אין פסוק כזכור בניהם, זיי האבן זיך דערמאנט פון די קינדער, מזבחותם וגומר, זיי האבן זיך דערמאנט כזכור בניהם מזבחותם וגומר. ואמר רבי אלעזר, וואס מיינט דאס? זיי האבן זיך דערמאנט די מזבחות, האבן זיי זיך געבענקט נאך דעם זייער שטארק, equally, כאדם שיש לו געגועין על בנו, אזוי ווי א מענטש וואס דערמאנט זיך פון זיין זון, און ער וויינט זייער שטארק אז ער איז נישטא, so במילא האבן זיי זיך דערמאנט אויף די עבודה זרה. זעהסטו, זיי האבן נישט ליב, זיי האבן ליב געהאט די עבודה זרה זייער זייער שטארק. דו זאגסט אז די real נסיון איז געווען עריות, דא זעהסטו די real נסיון איז געווען עבודה זרה. זאגט די גמרא יא, בתר דאביקו ביה, נאכדעם זיי האבן זיך connected, mentally האבן זיי זיך connected שטארק צו עבודה זרה, דעמאלס האבן זיי זיך זייער שטארק געבענקט, but די original feeling וואס זיי האבן געוואלט זיך connect ן צו די צו עבודה זרה איז געווען to discharge די אחריות פון מלכות שמים, און נאכדעם זיך מורה היתר זיין אין עריות. וויאזוי קען מען דאס טון? ווען מען נעמט אראפ די guilt, מען accept עבודה זרה, דעמאלס פילט מען שלעכט ווען מען טוט עבירות. באמת האבן זיי נישט געוואלט דינען עבודה זרה, זיי האבן געזוכט א פתח צו פורק עול זיין צו גיין אחר תאוות לבם מיט עריות. רבי חנן וואסערמאן האט געזאגט אז מענטשן פרעגן אים שאלות אין אמונה, זאגט ער איך זע נישט קיין שאלות אין אמונה, איך זע נאר תירוצים. זיי ווילן justify ען זייערע תאוות, האבן זיי קשיות. דאס איז א יסוד גדול, ס'איז א אמת וואס איז נוגע, ווען א מענטש האט suddenly א שטארקע נסיון, ער האט קשיות, ער איז נישט צופרידן, מען האט א נסיון מיט א תאווה, to justify די תאווה איז מען פורק עול און מ'איז מער, נעמט מען אראפ די guilty, you don't feel bad, on that note קען מען זאגן have a wonderful evening and thank you for listening.